車します。ご注意ください。これ、ここで買った本日も宇都宮ライトレールをご利用いただきましてありがとうございました。まもなく終点、宇都宮駅に到着です。新幹線、JR 線はお乗り換えです。お降りの際、交通の IC カードはドア横の黄色のカードリーダーにタッチしてください。運転のお客様は運賃の出口と一緒に運転士のいる進行方向一番前の運賃箱へお入れください。If you put your key in Utsunomiya Market, Utsunomiya Market, exchange your Shinkansen JR Before you get off the train, please touch off the IC train card to the yellow card reader next to the door. If you pay by cash, please touch the card. Private rider seat for the first car. Please make sure you have all your belongings.